nath e ddim croesi meddwl I gallai fe fod yn rhywbeth mor ofnadw. Probably a little bit of disbelief and a little bit of denial and, oh, it can't be as bad as they say it's going to be, or whatever. Oedd e'n deimlad ofnadw I glywed y diagnosis. Os wedodd y sais sledgehammer, na beth oedd e'n teimlo fel bod rhywun wedi bwrw fi a morthwl ynddo fe. Wel, bywyd ni fel teulu ynddo fe ers I bob o fi gwrdd. Sa'n gwybod bod dim un o'n I wedi hala fôr amser yn y tŷ. Bywyd weddol anturus, nath bob o fi gwrdd yn Peru. Den ni wedi dreifo Land Rover ar draws Affrica. A gath Will fi'n credu oedd e ar gefen ceffyl cyn bod e yn gallu cerdded. Oedd e'n licio bod yn pwysger, so o'n I mas, oedd e ar gefen ceffyl. Fe wnaethon ni sylwi bod rhywbeth yn bod gyda Bob nôl yn Hydref 2020 a the I weld y doctor ac ofyn ni weld niwrolegydd ac wedyn ni gaethon ni y ddiagnosis ofnadw ynddo fe bod nhw'n meddwl bod clefyd motoneuron arno fe. When I was first diagnosed, yes, I had a weakness in my left arm, which is why we initially started looking into it, but it wasn't horrendous. Now, that weakness is much greater, and my legs are getting a bit weak as well. I suppose those marks of progression are one of the things that really sort of make it undeniable, isn't it, really? Mae fe jyst yn newid bywyd chi siwt gymaint a chi'n falle'n edrych ar y dyfodol a meddwl am ti'r holl beth chi'n bwriadu I wneud a sut mae hwn wedi newid y cynlluniau ni. Ar gyfartaledd rhyw 2-5 mlynedd mae person yn byw ar ôl cael y diagnosis. So mae Bob wedi cael y diagnosis nôl yn mis Medi 2020. Wnaethon ni benderfynu dechrau ymgyrch Motoron Cymru achos o'n i'n teimlo bod y sefyllfa mor anheg. Siarad gyda cyfeillion, cymdogion o teulu a pawb yn gweud beth gallwn ni wneud I helpu. A oedd da ni 3 bwriad, codi arian ar gyfer ymchwil, codi ymwybyddiaeth ar gyfer pa mor wael o'r darpariaeth ar gyfer cleifion MND yng Nghymru a gobeithio cael rhyw fath o legacy bod rhywbeth positif yn dod allan o hyn. We're motoring on for Motoron Cymru! Our initial target for fundraising was £10,000, and we thought we would be doing really well if we got that far. You know, in the end, we got just over £70,000, which is an astonishing amount of money and a testament, really, to people's generosity, isn't it? Na I byth anghofio o sefyll ar gopa'r Wyddfa, a oedd hi'n ddyrnod hyfryd, oedd awyr las dau, oedd hi'n dwym, a gweld jyst un llinell o air a gwyrdd llachar yn dod I fyny'r llwybr, oedd e'n deimlad byth gofiadwy. Fi'n credu bod creu atgofion yn angenrheidiol ar hyn o bryd. Mae rhaid ni gymryd mantais o pob cyfle sydd gyda ni I greu atgofion newydd ac I jyst mwynhau'r amser falle byr sydd gyda ni ar ôl. Of course I worry about the future, but for me, certainly, I think I'm more focused on the bit where I'm still able to walk, still able to do things. I think that's the bit that matters to me anyway. Un o'r pethau dwi wedi dysgu, mae rhaid codi bob bore, trial ffeindio rhywbeth da yn y dydd I dy gario di trwyddo. Dyw hynny ddim wastad yn hawdd I wneud, ond os ti'n eistedd lawr yn wneud dim byd, fel oedd lot o bobl mewn gwirionedd yn moyn I ni wneud, dwi'n credu bydd y diwedd yn dod yn gynt a bydd dyddiadu lot yn wath. A gallai Bob a fi a Will byth wedi cyflawni, beth I ni wedi cyflawni, heb cefnogaeth yn cymdeithas ni, yn cyfeillio ni, a'n teulu ni.